මේ මහානුභාව සම්පන්න පිරිත් දේශනය මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඒ සෙත් පිරිත් දේශනාවන් තුළ අන්තර්ගත වන්නා වූ සත්‍යයේ ආනුභාව බලයෙන් රටවාසී ලෝකවාසී හැම දෙනාටමත්, ඔබටත් ඔබගේ පවුලේ සෑම දෙනාටමත් කායික නීරෝගීතාවය උදා කර ගැනීම සඳහාත්, මානසික නීරෝගීතාවය උදා කර ගැනීම සඳහාත් හැම දෙනාටම මේ සෙත් පිරිත් දේශනය හේතු වාසනා වේවා යන උතුම් පරම අධිෂ්ඨානයෙන්, විශ්වාසයෙන්, ගෞරවයෙන් යුක්තව මෙතැන් සිට සෙත් පිරිත් දේශනය ශ්‍රවණය කරන්න. මහානුභාව සම්පන්න අභිසම්විධාන පිරිත් දේශනය මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් සියලු ඇස්වහා කටවහා හෝවහා යන සියලු දෝෂයන් දුරින් දුර වේවා. ආරක්ෂාව, ජයග්‍රහණය උදා කර ගැනීමටත්, සියලු රෝගයන් දුරු කර ගැනීමටත්, මානසික සහනය උදා කර ගැනීම සඳහාත් මේ පිරිත හේතු වාසනා වේවා යන අධිෂ්ඨානය පෙරදරිව ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo abhisambidhāne yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo paccekasambuddhe yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo sāriputta moggallāne yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo sāriputta moggallāne yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo aṅgulimāla mahāthero yutthe yutthe mahāvīro mahākāyo mahābalo yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo sīvalī mahāthero yutthe yutthe pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo sattatiṃsa bodhipakkiyā dhammā cattāro satipaṭṭhānā cattāro iddhipādā cattāro sammappadhānā cattāri ariyasaccāni pañcindriyāni pañcabalāni satta bojjhaṅgāni ariyo aṭṭhaṅgiko maggo Buddhamantañca mantañca dhammamantañca mantañca saṅghamantañca mantaṃ namassāra sabbarogā sabbadosā sabbantarāyā vinassantu yutte yutte pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu, sabbabhayo vinassatu, sabbarogo vinassatu. Namo abhisambidhāne yutte yutte pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo sammāsambuddhe yutte yutte pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo paccekasambuddhe yutte yutte pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo ānandatthero yutte yutte pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo kassapamahāthero yutte yutte pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo sīvalī mahāthero yutte yutte pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo sāriputta moggallāne yutte yutte pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo aṅgulimāla mahāthero yutte yutte pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Namo sattatiṃsa bodhipakkiyā dhammā cattāro satipaṭṭhānā cattāro iddhipādā cattāro sammappadhānā cattāri ariyasaccāni pañcindriyāni pañcabalāni satta bojjhaṅgāni ariyo aṭṭhaṅgiko maggo buddhamantañca mantañca dhammamantañca mantañca saṅghamantañca mantañca nāmassa sabbarogā sabbadosā sabbantarāyā vinassantu yutte yutte pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ luhu luhu parame svāhā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. උදෑසනින්ම මෙම පිරිත් දේශනය ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඔබගේ යහපත් සිතුම් පැතුම් බලාපොරොත්තු ඉෂ්ට සමෘද්ධ භාවයට පත්වී, ධන සම්පත් උදා වී, සියලුම යහපත් කටයුතු සාර්ථක භාවයට පත්වේවා. ඔබගේ ජීවිතය ආලෝකමත් වේවා, නිරෝගීමත් වේවා, සුවපත් වේවායි ප්‍රාර්ථනා කරගෙන මේ පිරිත් දේශනය ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ, etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ, etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathi, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso varadasaṃvaro, phusso varadasambuddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaro, Kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena cāti. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. ආනුභාව සම්පන්න ඡන්ද පිරිත් දේශනය ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඔබගේ හිසේ සිට පාදාන්තය දක්වා ඇති සියලුම රෝගාතරවයන් සුව වී, දියුණුව, අභිවෘද්ධිය, ශාන්තිය උදා කර ගැනීමට ඔබට ශක්තිය, ධෛර්යය, වාසනාව, ශක්තිය උදා වේවායි ප්‍රාර්ථනා කරගෙන මෙම ඡන්ද පිරිත් දේශනය මෙතැන් සිට ගෞරවයෙන් විශ්වාසයෙන් යුතුව ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi: Kinnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kinnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimaṃti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami. upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃnu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimaṃti. Etena saccavajjena sabbadukkhā vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. මෙම ඉතා බලගත වූ පිරිත් දේශනය ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඔබගේ මෙලොව ජීවිතයේ සාර්ථක භාවය පිණිසත්, දියුණුව අභිවෘද්ධිය උදා කර ගැනීම පිණිසත්, රෝගාතුරවයන් දුරු කර ගැනීමටත්, දියුණුව ලබා ගැනීම සඳහාත් හේතු වාසනා වේවා යන අධිෂ්ඨානය පෙරදරිව මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Dasa ime bhikkhave dhammā pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkitabbā. Katame dasa? Vevaṇṇiyamhi ajjhupagato-ti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Parapaṭibaddhā me jīvikā-ti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Añño me ākappo karaṇīyo-ti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Kacci nu kho me attā sīlato na upavadatī-ti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Kacci nu kho maṃ anuvicca viññū sabrahmacārī sīlato na upavadanti-ti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti, pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Kammassa komhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo, yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti, pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Kataṃ bhūtassa me rattiṃ divā vīti patantīti, pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Kacci nu khohaṃ suññāgāre abhiramāmīti, pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Atthi nu kho me uttarimanussadhammā alamariyañāṇadassanaviseso adhigato sohaṃ pacchime kāle sabrahmacārīhi puṭṭho na maṃ khu bhavissāmīti, pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Ime kho bhikkhave dasa dhammā pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbanti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. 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 Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe sattānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. මේ මහානුභාව සම්පන්න චූලජින පංජර පිරිත හෙවත් දස දිසා පිරිත මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් සියලු අතුරු අන්තරායන්, උපද්‍රවයන්, නොපෙනෙන කරදර බාධක දෝෂ, ඒ සියල්ලක් දුරු කරගෙන තියුණුව, අභිවෘද්ධිය, ආරක්ෂා සම්පත්තිය සලසා ගැනීමටත් නිරෝගී බව උදා කර ගැනීම සඳහාත් මේ දස දිසා පිරිත හේතු වාසනා වේවා යන අධිෂ්ඨානය, විශ්වාසය පෙරදරිව මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verādiantarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ agginni ceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nirute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhi buddho vāyavyā medhaṅkaro, uttare piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro. Pathavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro, acchantarāyā sabbe te sokarogabhayāpi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ sabbiriyāpatesu ca. Yakkhādidevatāhi ca rājacorāriaggihi, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Sirasminte buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddaupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verādiantarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Padumuttaro puratthimāyaṃ agginni ceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nirute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho vāyavyā medhaṅkaro, uttare piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro. Pathavyā kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro, acchantarāyā sabbe te sokarogabhayāpi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ sabbiriyāpatesu ca. Yakkhādidevatāhi ca rājacorāriaggihi, amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Sirasminte buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca, etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddaupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe sattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. මේ උතුම් මහානුභාව සම්පන්න පිරිත් දේශනය ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඔබගේ සියලුම දෝෂාන්ධකාරයන් දුරු වේවා, ආරක්ෂා සම්පත්තිය උදා වේවා, සියලු රෝගෝපද්‍රවයන් දුරු වෙලා ධන සේනා සම්පත් උදා කර ගැනීමටත් ආයුෂය වර්ණය යසස ලබා ගැනීමටත් මෙය හේතු වාසනා වේවා යන අධිෂ්ඨානය පෙරදරිව ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanubyāñjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena Ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassa dhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddava dukkhadomanassupāyāsā vinassantu. Sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu. Dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmitaṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇhaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ sabbītirogaгаhadosamāsesanindā sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvapavarena payātu nāthaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ sabbītirogaгаhadosamāsesanindā Sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe bhūtānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe sattānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. මේ මහානුභාව සම්පන්න පිරිත් දේශනය ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඔබගේ සියලු යහපත් සිතුම් පැතුම් බලාපොරොත්තුන් සාර්ථක භාවයට පත්වී ජීවිතය දියුණුවෙන් දියුණුව කරා ගෙන යන්නට ශක්තිය, ධෛර්යය, වාසනාව මේ තුළින් උදා වේවා යන අධිෂ්ඨානය පෙරදැරිව මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahiṇādaṭṭho kālakato hoti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahiṇādaṭṭho kālakatoti. Na hanuna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisacehi. So bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahiṇādaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpataṃ ahirājakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Na hanuna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisacehi. Sacehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ attaguttiyā attarakkhāya attaparittāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vattā sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. මෙම උතුම් පිරිත් ධර්මය ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඔබට කායික මානසික නිරෝගීතාවයත් ආරක්ෂා සම්පත්තියත් දියුණුව අභිවෘද්ධිය ධන සේනා සම්පත්ද අඩුවකින් තොරව ලබා ගැනීම සඳහාද හේතු වාසනා වේවා යන අධිෂ්ඨානය පෙරදරිව මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ taṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tathā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā, ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. මේ ලැබුවා වූ සුබ නව වසරේ ඔබට ආශිර්වාද වේවා. ඔබගේ සිත් සතන් දියුණු භාවයට පත් වේවා. සියලු බලාපොරොත්තු, ප්‍රාර්ථනා, අරමුණු ජය ගැනීම සඳහා ආශිර්වාදය උදා වේවා. හැම දෙනාගේ සියලු සිතුම් පැතුම් සාර්ථක භාවයට පත් වේවායි ප්‍රාර්ථනා කරගෙන මෙතැන් සිට ඉතාම ගෞරවයෙන් මේ පිරිත් දේශනය ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhuntāya rattiyā bhikkhantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Patirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe sattānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. මෙම මහානුභාව සම්පන්න මෙත්තානිසංස පිරිත් දේශනය මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඔබගේ යහපත් සිතුම් පැතුම් සඵල වේවා. සිය බලාපොරොත්තු ඉෂ්ට සමෘද්ධ වේවා. දියුණුව අභිවෘද්ධිය සලසා ගැනීමට හිත සිතින් මේ සූත්‍ර දේශනය හේතු වාසනා වේවා යන අධිෂ්ඨානය පෙරදැරිව මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānikatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānikatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānikatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānikatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. හැම දෙනාගේ සිත් සතන් සුවපත් භාවයට පත් වී කායික මානසික නිරෝගීතාවය සලසා ගන්නට මේ උතුම් මහානුභාව සම්පන්න මෙත්තානිසංස සූත්‍ර දේශනය හිතසිතින් හේතු වාසනා වේවායි ප්‍රාර්ථනා කරගෙන, ඒ අධිෂ්ඨානයන් ප්‍රාර්ථනයන් සඵල වේවායි ප්‍රාර්ථනා කරගෙන මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pahūtabhakkho bhavati vippavutto sakāgarā. Bahūnaṃ upajīvanti yo mittānaṃ na dubhati. Yaṃ yaṃ janapadaṃ yāti nigame rājadhāniyo, sabbattha pūjito hoti yo mittānaṃ na dubhati. Nāssa corā pasahanti nātimaññeti khattiyo, sabbe amitte tarati yo mittānaṃ na dubhati. Akkuddho sagaraṃ eti sabhāya paṭinandito, ñātīnaṃ uttamo hoti yo mittānaṃ na dubhati. Sakkattā sakkato hoti garu hoti sagāravo, vaṇṇakittivato hoti yo mittānaṃ na dubhati. Pūjako labhate pūjaṃ vandako paṭivandanaṃ, yasokittiṃ ca pappoti yo mittānaṃ na dubhati. Aggi yathā pajjalati devatāva virocati, siriyā ajahito hoti yo mittānaṃ na dubhati. Gāvo tassa pajāyanti khette uttaṃ virūhati, puttānaṃ phalamasnāti yo mittānaṃ na dubhati. Dariddo pabbatāto vā rukkhāto patito naro, chuto patiṭṭhaṃ labhati yo mittānaṃ na dubhati. Virūḷhamūlasantānaṃ nigrodhamiva māluto, amittānappasahantī yo mittānaṃ na dubhatīti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Pahūtabhakkho bhavati vippamutto sakhāgarā, bahūnaṃ upajīvanti yo mittānaṃ na dubhati. Yaṃ yaṃ janapadaṃ yāti nigame rājadhāniyo, sabbattha pūjito hoti yo mittānaṃ na dubhati. Nāssa corā pasahanti nātimaññeti khattiyo, sabbe amitthe tarati yo mittānaṃ na dubhati. Akkuddho sāgaraṃ eti sabhāya paṭinandito, ñātīnaṃ uttamo hoti yo mittānaṃ na dubhati. Sakkatvā sakkato hoti garu hoti sagāravo, vaṇṇakitti bato hoti yo mittānaṃ na dubhati. Pūjako labhate pūjaṃ vandako paṭivandanaṃ, yasokittiñca pappoti yo mittānaṃ na dubhati. Aggi yathā pajjalati devatāva virocati, siriyājahito hoti yo mittānaṃ na dubhati. Gāvo tassa pajāyanti khette vuttaṃ virūhati, puttānaṃ phalamasnāti yo mittānaṃ na dubhati. Dariddo pabbatāto vā rukkhāto patito naro, chuto patiṭṭhaṃ labhati yo mittānaṃ na dubhati. Virūḷhamūlasantānaṃ nigrodhamiva māluto, amittānappasahanti yo mittānaṃ na dubhatīti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. අනුභාව සම්පන්න මෝර පිරිත් දේශනය මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඔබගේ ආරක්ෂා සම්පත්තිය සලසා ගැනීමටත්, කායික මානසික නීරෝගී සුවය උදා කර ගැනීමටත්, දියුණුව අභිවෘද්ධිය උදා කර ගැනීමටත්, කරදර බාධක චිත්ත පීඩා දුරු කර ගැනීම සඳහාත් හේතු වාසනා වේවා යන පරමාධිෂ්ඨානය ඇතුව මෙතැන් සිට පිරිත් දේශනය ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā, moro vāsamakappayīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā, moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā, moro vāsamakappayīti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. මෙම මහානුභාව සම්පන්න රතන සූත්‍ර දේශනය ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඔබගේ කායික සියලු රෝගාතරවයන්, බෝවෙන රෝග, උණ රෝග ආදිය, වසංගත රෝග ආදිය සියල්ලක් දුරුවින් දුරි වේවා. සියලුම අයහපත් බලවේග, නොපෙනෙන බලවේග, දෝෂ අන්ධකාර සියල්ලක්ම දූරීභූත වේවා. ආරක්ෂා සම්පත්තියත් ආශිර්වාදයත් ජීවිත අභිවෘද්ධියත් හැමදෙනාටම සැලසේවායි ප්‍රාර්ථනා කරගෙන මෙතැන් සිට විශ්වාසයෙන් ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, Sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, atopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānaṃ tarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, Etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, Sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe bhūtānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe bhūtā sabbe sattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. මෙම ඉතා බලගතු පිරිත් දේශනය නිතර ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් වෙළෙඳාම් ආදියෙන් ලාභ ලබා ගැනීමටත්, ආහාර පාන ආදිය අඩුවකින් තොරව ලබා ගැනීමටත්, රජ සොර සතුරු බය හා තුන්දොස් කිපීමෙන් හටගන්නා සියලු බය දුරු කර ගැනීමටද මෙම උතුම් සීවලී පිරිත් දේශනය හේතු වාසනා වේවායි ප්‍රාර්ථනා කරගෙන මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūrentā pāramī sabbe, sabbe paccekanāyakā, sīvalī guṇatejena parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Na jālītīti jālitāmi. Ā ī ū ām ī svāhā. Buddhasāmī buddhasatyāmī padumuttaro nāma jino sabbadhammesu cakkhumā ito satasahassamhi kappe uppajji nāyako. Sīvalī ca mahāthero soraho paccayādinaṃ piyo devamanussānaṃ piyo brāhmaṇamuttamo. Piyo nāgasupaṇṇānaṃ pīṇindriyaṃ namāmahaṃ. Nāsaṃsīmo ca mosīsaṃ nānājālītīti sañjaliṃ sadevamanussapūjitaṃ sabbalābhā bhavantu te. Sattāhaṃ dvāramūḷhohaṃ mahādukkhasamāpito mātā me chandaḍānena evamāsī sudukkkhitā. Kesesu jijjamānesu arahattamapāpuṇī devā nāgā manussā ca paccayānupanetti tvaṃ. Padumuttara nāmañca vipassiṃ ca vināyakaṃ sampūjayiṃ pamudito paccayehi visesato. Tato tesaṃ visesena kammāna vipuluttamaṃ lābhaṃ labhāmi sabbattha vane gāme jale thale. Tadā devo paṇītehi mamatthāya mahāmati Paccayehi mahāvīro sasaṅgho lokanāyako, upaṭṭhito mayā buddho gantvā revatamaddasa. Tato jetavanaṃ gantvā etadagge ṭhapesi maṃ, revataṃ dassanatthāya yadāyāti vināyako. Tiṃsa bhikkhusahasseti saha lokagganāyako, lābhīnaṃ sīvalī aggo mama sissesu bhikkhavo, sabbalokahito satthā kittayī parisāsu maṃ. Kilesā jhāpitā mayhaṃ bhavā sabbe samūhatā, nāgova bandhanaṃ chetvā viharāmi anāsavo. Svāgataṃ vata me āsi buddhaseṭṭhassa santikaṃ. Tisso vijjā anuppatto kataṃ buddhassa sāsanaṃ, paṭisambhidā catasso ca vimokkhāpi ca aṭṭhame. Jalābhiññā sacchikatā kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Buddhaputto mahāthero sīvalī jinasāvako, uggatejo mahāvīro tejasā jinasāsanaṃ. Rakkhantā sīlatejena dhanavanto yasassino, evaṃ tejānubhāvena sadā rakkhantu sīvalī. Kappaṭṭhā iti buddhassa bodhimūle nisīdayi, mārasenappamaddanta sadā rakkhantu sīvalī. Dasapāramitappatto pabbajī jinasāsane, gotamasakyaputtosī therena mama sīvalī. Mahāsāvakāsītiṃsu puṇṇatthero yasassiso, bhavabhoge aggalābhīsu uttamo tena sīvalī. Evaṃ acintiyā buddhā buddhadhammā acintiyā, acintiyesu pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi maṃ anurakkhantu sabbadukkhavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi maṃ anurakkhantū sabbabhayavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi maṃ anurakkhantu sabbarogavināsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko.